Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Imam Mutakin selaku Kepala Dinas Lingkungan Hidup, Kebersihan dan Pertamanan Kota Kediri mengucapkan selamat hari ulang tahun BNN ke-22. Semoga pada momentum ulang tahun yang ke-22 ini BNN terus menguatkan kolaborasi yang berlandaskan profesionalisme untuk mewujudkan Indonesia pada umumnya dan Kota Kediri pada khususnya menjadi kota yang bersinar, bersih dari narkoba. Maju terus BNN. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.